Komið sæl, það var kalt hjá okkur í dag, hörku frost og mesta frosti mældist 22 gráður á Þingvöllum og það verður áfram kalt svona næsta sólarhringinn og næstu sólarhringana hjá okkur. Við erum svona í norðlægum áttum, kerfin hér sem eru yfir Skandinavíu svona dæla hér köldu lofti yfir landið og síðan sjáum við hér svona í myndalegt drag hér inn á Grænlandshaf sem að svona myndar dálítið lægðabólu sem að kemur til okkar seinna í vikunni, næstu viku. En við verðum svona, það verður svona meira afgerandi vindur norðanátt á morgun, það kemur meiri úrkoma eða ofankoma einnig með henni. Við sjáum það langt í hlýjaloftið og svona þó að svona aðeins drægi frostinu á morgun að þá herðir aftur á frostinu á þriðjudag og miðvikudag. En síðan sjáum við hér í hlýja bylgju sem er að myndast við Nýfundnaland og hér inn á Labrador sem að spá segja að komi til okkar svo svona seinna í næstu viku svona undir helgi. Og þá gæti nú hlánað hjá okkur. Og sjáum hér bláar tölur áframríkjandi og þá svona heldur dregur úr frostinu almennt séð svona með dálitlu dragi sem kemur en það kemur meiri ofankoma. Það var nú eiginlega engin úrkoma í dag sem mældist nein teljandi, eitthvað aðeins hér austast á Austfjörðum en það verður svona meiri snjókoma eða él á morgun, sérstaklega þá norðaustan til svona fyrirpartinn og síðan færist þetta aðeins yfir hér norðvestanlands með éljum. Afgerandi léttskýjað sunnan til og svona allavega framan af hér við Breiðafjörð og Vestfjörðum. Það verður áfram hvasst hér, svona allhvass vindur hér austast með skafrenningi og eins og búið að vera í dag en síðan bætist við ofankoman á morgun. Þannig að færð getur spilst þar og sérstaklega áfram skafrenningur á þriðjudaginn. Það verður áfram hvasst austast á landinu næstu 2 sólarhringana en mun skapleira veður sunnan og vestan til á landinu og bjart almennt séð og svona heldur minnkandi ofankoma á þriðjudaginn með það sem verður á morgun en áfram svona éljagangur norðaustan til og kalt í veðri og það svona herður á frostinu aftur og sjáum að það verður áfram kalt en svona fer kannski að draga úr frostinu aftur hér vestan til þegar að lægðabólan kemur nær. Það þykna smá saman upp hjá okkur, þetta nú vola ræfilsleg lægð þannig að það verður ekki mikill vindur en það kemur snjókomubakki inn á land líklegast þá á miðvikudagskvöldið og fer að snjóa vestan til, ekki ljóst alveg hversu miklu magni en fyrir austan gæti verið nokkuð bjart og það verður kaldara hér á norður og austurlandi, menn kaldara þar. Síðan á fimmtudaginn kemur önnur bylgja með svona tiltölulega milt loft og þá förum við að sjá rauðar tölur aftur fyrst sunnan til á landinu, þetta fer ekki fljótt í slittu en síðan rigningu á láglendi hér suðvestan til og sunnan til en almennt sé snjór lengst af hér norðvestan til en ætti nú að haldast nokkuð þurrt mest allan daginn fyrir austan og norðaustan. En síðan útlit fyrir á föstudaginn að koma enn önnur bylgja með hlýra loft og þá hlánar á öllu landinu líklega ef að það rætist. Svona, það er kannski aðalega þessi lægð hér sem er yfir Hollandi og fer inn á meginlandi sem að dregur hér kalt loft inn til Evrópu, það er kólnandi víða, það eru skúraleðingar hér og síðan talsverð úrkoma og vindur hér syðst í Frakklandi og nyrst á Íberíuskaga. En í Bandaríkjunum þar er svolítið svalt hér í norðausturíkjunum og lægð að myndast hér sem að færist til austurs með rigningu í vesturíkjunum og síðan er áfram svolítið rigning í Kaliforníu en það er útlit fyrir að það drægi úr þeirri vætu tíð sem verið hefur þar undanfarið næstu daga en við látum þetta gott heita. Verið sæl.